Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 30 tarík Me 2026, aijjar hóboror surhí. Arkan Times, Arkan Times hóbororé saibálla kucíc gorédde muckilotor maamalaré hól goríbar torika. Indiyar hókumotor dómki Rohingya ókkolóre gireftar gorí decóttu neelai dibou. Turkir hókumotor enbassador sófor Rohingyare modot goríbar. Borma Indiya taalukot militari sófor. Australia insaniyotor hókor dhair aros, Rohingyare loi zaibóde Bormare saf dibor. Iran Amerikar razir bótolla lorair maamala hól goríbar perecan. Luxembourgor modot Rohingya refugee. Borma militari hámla ekkafor Arkanor Rohingyar perecan. Aijjar hóboror húlasa. Rohingya bái boinain beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun beca beci onorar hóbor soiyadde, foóñsoiyadde, like, comment, share gorói ókkolore beci cúkuriya. Kessú Rohingya bái boinain ókkole din bodin ekkán report gorér beci perecanir sáte. Arkan Times hóbororé saibálla kucíc gorédde óile héndilla English edde oinno zuban edde bas time or modde héndilla abas mute ói zagói de héndilla halotor modde mukabela gorá forer. Hóbororé saibálla saádde óile oinno zubanot ói zargói, kessú Rohingya ókkole hóbororé buzí no fare, ar hóbor fúnte beci muckil ói zargói de maamala yíanoré hon torikale hól gorá zaibó yíanor uore dase uggúa screen record video gorá giyé, onora video first to last foijjonto saádde óile héndilla hóbor dase oinno zubanot ói zargói de óile nizor zubanor modde fúna foredde óile kessú héndilla original buli hoi dase leká aiyé de híbar modde dase right dedde óile onora Rohingya zubanor modde fúnit faribá. Zodi ki onorattú endilla English zubanot thai, Text Bazaar phone to yar dase English zubanot giyé goi. Híba dase añára Rohingya zubanot modde fúna foredde óile onorattú foila first time dase ki gorá foribó? Foila first time dase yar modde automatic translate ói zargói de híbare dase uzu gorá foredde óile system ibálla onora dase muúmikká kucíc gorí zaiba. Foila cúrur modde dase ki goríba? Yar modde keñçar dhikká dekóni ibáre, setting ibát góliba. Audio track or modde góli. Yar modde dase ki gorá foribó? Onorattún Arabic original or modde ki gorá foribó? Okay diya foribó. Right ibá aní baade. Right honna hoile yar modde right uggúa dekóni. Right ibá aní dase Arabic or modde aní dile onora dase hóbor de ki gorí faribá? Fúni faribá. Tóile añára fúni sai. Rohingya refugee lla US dollar 700 million or uore foijjonto. Onora video wa onora kiyal gorí saibá buli acá gorí. Incállah muúmikká hóbor saádde óile oinno zubanot ói zargói de óile onora e torikale saibá buli acá gorír. Yián óilde Arkan Times Media team or torfóttun onorar hañsé aros. Turkir hókumotor President Erdoganor ambassador Bangladecót asé de Mister Ramesor torfóttun Bangladec Cox's Bazar Rohingyar kemor halotoré saibálla de hospitalor halotoré saibálla sófor goijjé de íbar modde Turkir hókumotor ambassador dhaikól de Rohingya dhaidor de Bangladecor hókumotor de UN de NGO dhaikól loiyóna mocora goijjé de íbar modde Rohingya refugee ókkolor hospitalor modde ki ki omil asé ar Rohingya ókkole hon torikale dabai ocúd gorí farer yíanor uore saibálla buli Turkir ambassador sófor goijjé de híyanor fúañti Rohingya refugee ókkolor yó beca beci Idul Adhar din ibár modde modot goijjé de híyanor fúañti Rohingya hóde ibá beci norom de perecani halot de beca beci zulum loi mukabela gorá foredde. Héndilla Rohingyar fúañti hámica Turkir hókumotor torfóttun modot gorí zaibo de yíanor fúañti Rohingyar muckilotor maamalaré hól gorí zonor modde Bangladecor hókumotor yó Turkir torfóttun modot gorí zaibor asé de híyanor fúañti Rohingya dhaidor de Rohingyar fuaindor yó hána finar uore modot goijjé. Yián óiye de Turkey Bangladesh report. Bormar military councilor noiya president Min Aung Hlaing or torfóttun power ore gosí loiyóna Indiyar rajdán New Delhi modde 5 dinolla sófor goríbar asé buli yó Indiya de Bormar military councilor ministry office or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti 5 dinolla sófor goríbo de íbar modde Indian hókumotor Prime Minister Modi de Indian President de Indian hókumotor minister ókkol loiyóna mocora gorí zaibo de íbar modde 5 dinolla sófor goríbo de íbar modde Indiya de héndilla Bormar loiyóna taallukot rakí mozbut torika loi endilla besa kinar de decóre torki goríbolla de Bormar bútore ferecani muckilotor mamela ókkol solodde hínor uore Indiyar torfóttun modot gorí zaibolla buli sofor goríbo de híyanor fúañti na. NUG r hókumotor foreign minister Mrs Zima Aung de Bormar bútore insaniyotor hókor daittor torfóttun Indiyar hókumotore yíanore dorhás gorér, zeniki Bormar decótte ókkol Indiyar modde fúañti de hítarar torfóttun Bormar military hélaf hórtal goríbo de híyanor fúañti na. Indiyar torfóttun Bormar military re kanuni hókumot mani no loibálla de mumkin Indiyaye Bormar military re bol dedde óile Bormar decóttaré zulum de kún goronor modde sáñt de fán óibo de héndilla hálot loi na Indiyar hókumotore dorhás goijjé de híyanor fúañti na. Indiyar torfóttun Bormar hókumotore modot no goríbolla de sáñt no dibolla buli NUG de hátiyar dóijje dhaiyé de Bormar insaniyotor hókor dhaiyé Indiyar hókumotor ministry re dorhás goijjé. Yián óiye de Myanmar India report. Australiyar insaniyotor hókor dhailla ham goré de Mrs Penny Greenor torfóttun ehónor thaimor modde Rohingya refugee Bormar hókumotor genocide hái Bangladesh Cox's Bazar kemor modde aiccé ar Rohingyar hálotore saibálla sofor goijjíl de íbar modde Rohingya beca beci kuta kaitta de elómor de Rohingyalla honó kemor bútore cánti azazi de elómor uore de ar Bangladecor hókumotor torfóttun Rohingya refugee zeddúr mouka diya foré héddúr mouka no der, Rohingyar fuain de uorot tákar elómore hásil gorí no faré, ham horos gorí no faré, nela gola gorí no faré, kemor bútore din bodin perecani ókkol bari aiyé de héndilla mamela ínor uore mumkin Australiyar hókumotor insaniyotor hókor dhai Mrs Penny Greenor torfóttun Rohingyar muckilotor mamelar uore hól gorí zaibolla de Rohingyar fuain de kemor bútore elómor de ham horosor uore de Rohingyar azazir uore mouka dibolla dorhás goijjé de yíanor fúañti na. Australia hókumotor torfóttu Rohingya refugee ókkolore Bangladecor kemor torfóttun héndilla zeniki normal hálotor modde asé de Rohingya ókkolore resettlement ge Australia loi zonor modde beca beci gorí loi zaibolla de ar Rohingyar uore forok gorí zulum gorí de hínore bon goríbolla de Bormar hókumotor military ókkolore saf diyé Rohingya ókkolore cántir torof nizor decor hók loi zai faribálla buli Australiyare dorhás goijjé de yíanor fúañti na. Kessú Rohingya refugee ókkol Australiyar modde fúañti de hítarar torfóttun Rohingyar perecani hálotore buzái de híyanor fúañti na Rohingyar ókkolore Australiyar modde loi zaibolla de ar Rohingyar mamelare hól goríbolla yó aros goijjé. Yián óiye de Australia insaniyotor hókor dhai report. Amerikar de Iranor bútore solodde lorair mamelare hól gorí zaibolla buli President Donald Trumpor torfóttun Iran loi na háit din uore foijjonto lorai bon goríbolla héddúr hálotor modde fúañsibálla thaim hañsé aiccé buli hoi President Donald Trumpor foreign minister torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na. Aziya dinor modde Iranor hókumotor President Masudor foreign ministry hotá hoiya zimmadar Ismailor torfóttun ehónor thaimor modde zeniki Amerikar torfóttun corot ókkol dedde mamela inor uore Iranor torfóttun razi robot no óibo de héndilla hálotot dehá zadde yíanor fúañti na. Amerikar de Iran loi na boithokot mocuwara goríbo de íbar modde uranium de nuclear mamelar uore mocuwara gorá no zaibo buli yó Amerikanor hókumot loi na mumkin deal goríbolla toiyari lodde íbar modde Iranor foreign minister torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modde President Donald Trumpor torfóttun Omanor hókumotore mumkin hámla gorí zaibolla buli domki di aiyé de híyanor fúañti na. Hormuz doriya hóde Iranor de Oman loi na fáisala gorí faribó buli hoi héndilla duni decor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na. President Donald Trumpor torfóttun Hormuz doriya hóde híyan honó hátiyar hátor modde no tákibolla de Iranor de héndilla Omanor hátor modde no fúañsibálla buli President Donald Trumpe domki dedde híyanor fúañti na. Hormuz doriyar uzu Omane matedde óile Omanor uore mumkin hámla goríbo buli yó hoiyé. Yián óiye de US Iran report. India decor West Bengalor modde ehónor thaimor modde BJP torfóttun noiya hókumotor Chief Minister Suvendur torfóttun ehónor thaimor modde kessú Rohingya refugee de Bangladeshi ókkol bekanuni Indiar West Bengalor de héndilla 23cán uore foijjonto districtor modde bekanuni táke de manúic inore zoldi neli zaibolla de ar tuáñralla eçe honó zaga nai buli hoi Indiar hókumotor BJP Chief Minister torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na. Ar hítara zaga eri no dedde óile ar zaga ziín gór duar báñgi hín báñgi noféledde óile hókumot loi ena hái tarare bon gorí ziyól mari ena zaibo buli hoi Indiar Chief Minister or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti ena ar hítarare hókumotor torfóttun action noloibar age tarare zaibolla hókum goijjé de híyanor fúañti ena. Ehónor thaimor modé Rohingya refugee ókkol beca beci begór de hín rasta rasta ói giyé de híyanor fúañti ena. Kessú Rohingya refugee ókkol Nepalor modé gólibolla kucíc goríleyo border de hín beca beci checkpoint or modé Rohingya ókkolottún beci muckilor hálotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañti ena. Bekanuni Rohingya ókkolore Nepalor modé yó gólto nodedde híyanor fúañti ena. E Rohingya ókkolor hálot hondilla óibo hoiyé na, Rohingyalla ham goredde insaniyotor hókor dhaide, Rohingya dhaidor murubbi ókkolore dorhás goredde híyanor fúañti ena. Indiar modé ziín Rohingya refugee ókkol asé, hás gorí West Bengal area modé, ítara beci ocánti de begór hálot de, ehón táka loi, hána fina loi, beci zaga loi duk far kessú Rohingya ókkolore bon gorí zulum goredde endilla yó beca beci asé buli yó hoiyé. E Rohingya ókkololla beca beci diyan diyana báfi zaibolla buli yó dorhás goijjé. Yián óilde India report. Bormar hókumotor genocide hái Bangladec Cox's Bazar 33 gán kemot de bácon cót diyat de, ziín niki 12 lakor uore foijjonto furanor hálotor modé asé de hín Rohingya refugee de ehónor thaimor modé noiya hálotor modé 1.5 lakor uore foijjonto Rohingya refugee ókkol noiya hálotor modé kemot foóñiccé goi. Ziínottún héndilla zaga nái tákibolla, hána finar honó racon nái, kat no fa. E Rohingya ókkol beci muckilor hálotor modé mukabela gorá foredde. Héndilla 12 lakor uore foijjonto Rohingya de noiya 1.5 lakor uore foijjonto asé de Rohingya refugee ókkole beggúne modotore faibolla buli Luxembourgor hókumotor torfóttun mumikká fottí zon Rohingya ókkolor de héndilla kessú Bangladeci manúic ókkol local zará niki ferecani hálotor modé asé, tarare yó modot gorí zaibolla buli Luxembourgor torfóttun beca beci modot goijjé buli hoi WFP de World Food Program or daittor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti ena. Rohingya refugee lla de kessú local Bangladeci maincólla hodún US dollar modot goijjé híyan Luxembourgor torfóttun elan no goríleyo Rohingya noiya de furan asé de hítara fottí zone faida gorí faribálla buli taralla beci modot goijjé de híyanor uore WFP de UN or torfóttun Luxembourgor hókumotore beci cúkuriya gán adai goijjé. Yián óiye de UN WFP report. Myanmar Arakan State or bútore Bormar Military Council or torfóttun ziín niki Pauktaw de Chapru de Seitu de héndilla aró beca beci zaga ókkolor modé military hátottún hári giyé de cóor ínore wafes loibolla buli military plane de héndilla fani jahaz navy loi hámla goijjé de íbar modé Chapru de Pauktaw de héndilla Seitu modé beci manúic ókkolor gór duar ókkol furi giyé goi, dazon hañsó foijjonto maincór moot ói na beci manúic jan zagói de héndilla gáli óiye buli yó Mok hátiyar dóijjore dhaiyé de héndilla Arakanor bútottún ferecanir sáñte elan goijjé de híyanor fúañti ena. Military torfóttun din bodin Chapru de Pauktaw de héndilla Seitu de aró beca beci zaga ókkolor modé din bodin lagatar modé hámla gorí aiyé de híyanor fúañti ena. Rakhine de Rohingya de oinno zat ókkolottún nela gola de héndilla ehónor thaimor modé ferecanir mukabela gorá foredde híyanor fúañti ena. Aziya dinor modé abbaró ziín niki Seitu Aikkafoot asé de Rohingya de Rakhine de IDP kemot asé de Rohingya refugee lla abbaró noiya torika loi curfew zari goijjé de híbar modé manúic ókkolottún nela gola goitté de ham horos loi beci duk fadde híyanor fúañti ena. Doriyar modé but maitto mas maribálla kucíc goijjé de héndilla hálotor modé rasta ókkol bon gorí diyé de híbar modé manúic ókkol feçe báte de biyaram loi beci duk far buli yó ferecanir sáñte Arakan Times media modé Rohingyar torfóttun report goijjé. Aikkafoot asé de Rohingya de héndilla aró beca beci zagat asé de Rohingya ókkolor sintar modé asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsóiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arakan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arakan Times media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.